Preman lah jam bara hari ko. Alun juo sudah ni. Ampe turuik situ lah. Hai, Tua. Ah, bah, sudah hari ko. Eh, longang ni tu. Saketek. Oke lah. Ako. Iko yo. Anu nak langgang tu ah. Iko pipis ni den bayia dapeknyo mah. Apo ado ni caro ko? Hah? Urang tu langang. Langang tu ah. Pokoknyo den ndak mau tahu lah. Pokoknyo ka den pasan jo. Ah, harus ado setoran untuak den ko. Yo, betul. Ado ni lo. Hah? Sariak tantang rumah. Ah, iyolah. Paniang yo, paniang muko ah. Ngamuak tu rumah. Ah. Ah, pulang, leh. Ah, abang, abang. Ah, betul, iyo. Iyo. Cipuang ni, ah, betul, betul, cipuang. Ah, cipuang ni, ah. 1000 lai, mah? Tak duit 1000, 3000 pakai ni, Kak. Weh, mau. Yo, tio, Kak, kami emang gadi. Lah, di siko. Lah, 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 lah. Lagi lah sanjuang lah, setor gitu, aleh. Ya. Wah, cang. Iyo, Beb. Alun jo sudah lai dak? Iyo, sabanta tadi apo? Sudahlah copek dah. Ah, antah ka ma jak ko, antah apo iwak lah litak deh. Iyo, Beb. Tunggulah Beb di rumah tu, deh. Ambiak ado, mamasak, batanak. Dah, saketek-saketek udah, saketek-saketek udah. Paniang ni, untuang lah ciek batino. Wah, tapi doh. Tuan. Ha. Oi, cubo liek. Ha. Masuak lu. Eh, jan, eh. Jan, eh, Tuan. Masuak. Kau masuak nu kan, dah kena pek kopi mi lah. Eh, jan kalian nak, kau tadanga ado di sini buat ino tu. Bah. Ya, bara setoran ko? Ya, tu, banyak tu lah pek ini. Aman, Bastian. Kan aman tu. Dah, aku baju ko kan bilo ka salasai dah. Oi, iyo, Beb. Yo udah, masak lamo. Tu duduak-duduak lo lu. Ko manga preman kamari, eh? Kok ka motor kosong, pai lu lai. Baliak lah kalian. Ayo tu, ambiak baliak lu. Baliak, Ketua. Ayo lah, Bang, Ketua, Bang. Yo, Ketua, tapi bini, yo. Yo lah, dak tolok ko bini, Bang, Ketua dah, yo. Cubo tu, yo, ni. Sawah, cuci awak tu. Ada ambuang kain ka bawah tu. Ah, mangasah ni. Yo. Ah, ini, lanjut dulu. Eh, Tua. Oi, kawan. Ah, apo kaba? Eh, sa tu dah. Ah, iyo ko, apo urang rumah. Apo kaba? Ah, toko ah, sudah tak? Toko ah. Ya. Kan betul ini dah ini ni. Hei, tak takut bini, kawan. Baru mau tapi dik sayang. Awak yang tan ko lah. Ah, awak perlu rumah tangga tu. Kalau bini awak tu, kan sayang awak. Gayanyo yang baik-baik tu. Nyo muncuang kasar tu kecil tu. Tu, bang, tengkak sulang. Ya, tengkak, tengkak, tengkak. Ah, mula main kawan, nah. Awak kalau candu, kau dah kira yang dalam kepala awak, ya. Ah. Dek, rancak lah baju ko, eh. Ko mintak pitih ka Uda ciek lu. Bali baju. Hai! Baliak ma, tingga lu. Baliak di ko, ado itu tadi, mambali gulo. Tu, ba, ma gulo? Oh, iyo nyo pulang kampuang. Heeh. Jak potang nyo pulang kampuang lai. Wih, santai masak karajo dah. Alah, tingga apo lai, nyosa. Uda apo nyosa dah? Uda nyosa? Iyo. Uda tadi main kowa nampak ah. Tadi pai manyuci, Uni. Ih, dak Uni, tadi nyo tu main kowa jo kawannyo tu ah. Tadi kicuahnyo awak tu. Iyo tu, caliak lah ringan sayo. Nah, iko cek, cek lu. Jalan ni, cari gulo lu ya. Adi, awak jalan. Jalan sih lo. Wah. Iyo, kecek suci tu malasai dah tu. Wah, makasih ni ya. Iyo. Yo babayo, tato ketua mah. Oh, buayo tu. Ma gambar tu ah? Gambar eh? Ah. Gambar. Buayo dalam danau. Oi. Ah, jadi kapalo yo cubo pati. Sempat ka darat, ah, sudah. Oi, oi. Gagal tu ah. Ko yang sabalah lai ah, tu ah. Oi, ko. Ha. Iko nasi bungkuih. Litak pado den, iko den makan. Oh, betul tu, betul ah. Oi, iko mantap lah, tak tahu barang barang. Ah, iko nago ko ah. Tu ah. Ko nampak iko tu ah ko. Oi, nago, nago baliak batu. Ah, iyo tu ah. Cuma nu kaduanyo tu ah. Oi, sangat menyebut lo ya. Ah, menyebut lo. Ah, ko badunsanak sado tu ah. Apa ya? Wah, itu bagi baso caki tu ah. Ah, dikong eh. Kira. Ah, sikit je lo. Kawan makan dah. Caliak lah buang tu ah. Iko masai agaknyo kawan. Kawan lah main eh. Lucu apa? Kawan. Woi, iyo ko ah. Lah. Woi. Woi, iyo lamak cari peti siko ya. Lamak dan. Udah. Mati lah, dia nak setor dia ni. Dek, sejadi pulang lah. Nah, oh, ben. Malu dia ulang lah. Capek. Kawan kami siko ah. Capek lah pulang. Urang takik bini tu payah, Pak. Iyo, kawan. Preman takik bini. Bini tu. Kalian kok dipilih jinjang, dipilih kalian kok. Itulah, kalau awak insya Allah lah. Ah, dia jadi bawa lah. Dak doa goreng ni. Katonyo tu dah banyak. Seta, seta, nak seta, seta. Jangan mengandung menyuci tadi mama. Jadi pangan-pangan abang nak, Ben. Eh, capek dulu lah pulang. Kok mati abang, Bang? Mati lah. Tu siapa lagi bebas lagi? Cari yang baru, Pak, yang enak. Wah. Eh, ketua lari ko. Tu ang paniang ni rumah tu. Tino, tino tu ah. Manganyo, Ketua. Paniang ni ah. Batang kadal ni rumah tu. Ambalian ado rokok ka dia tu lah. Ah, jadi. Kalau dia rokok, dia nang lai rokok tadi, tinggal lo kadai. Nang kalah. Ah, jangan makan parkiran. Ah, jangan, Ketua. Ada masalah? Ada masalah, Ketua. Mang, apo kamu ka sapu kami? Dak ado ni, baliak ma ni? Tu baliak di muko tu ni. Mang, au dah sontak lari-lari ni. Dak ado ni, masalah stek. Lah konyang den boso ni. Pak, asik ni. Yo udah dibilang bajudi je taruih. Yo, malu ado urang bini. Jan jadi tu. Iyo ni. Payah ni. Jan buruaknyo yo nampak ni. Caliak lah elok ni, lah manyosa, lah ka dapua, lah nyuci pinggan. Tak ado ni lah yo. Iyo ni, kalau itu di udah di lain ni. Tapi bajudi ni, deh. Kono ni yang elok. Ayolah ni, Bak cari udah lu. Udah. Kenapa itu? Di sini lah, ada apa, eh? Ayo, tenang ya. Pulang, tas dulu. Adiak kamari ka minta maaf, Da. Adiak nyasa, Da. Adiak tahu adiak salah, Da. Nak mau Uda maafan adiak. Ya. Uda juo minta maaf, Dek. Banyak salah Uda. Gara-gara bajudi, mangko rumah tanggo awak mirip ko. Uda janji ka Bebek, mulai dari kini, Uda ka baranti bajudi. Uda nio cari karajo lai, Bek. Adiak minta maaf lo ka Uda, adiak dak ado ka mambuangi Uda lai, Dek. Adiak sayang. Uda juo sayang ka adiak, Dek. Sahari dak basuo jo adiak, baso satahun. Apo lai 2 hari, tu lah 2 tahun. Cubo, melok aja.